Morning teenage yake. Nkhani ya lero tukubwereraso ku South Africa. Season ya femicide kapena nditi abuse against women ku South Africa ikadapitirirabe. Nkhani inayikambapo mwina zaka ziwiri zapitazo koma pa TikTok and inayipanga mchizungu. Nkhani ya Hannah Cornelius. Ndiye ndikhulupirira sikhala yaitali komabe tatengani chakumwacho ngatiso chodyera chilipo tentichese. Morning ndiye kubwa. Morning ndine Jack ndiye. Morning ndine Morning. Uyu ndi Hannah Cornelius. Muchaka cha 2017 anaindi zaka 21. Hannah amachokera ku banja labwinobwino, anali ndi mchimwene wake wang'ono kwa iyeyo mmodzi. Amakhala ndi mayi ake ndi bambo ake. Anali olimbikira skulu, anampasa malo amaphunzira ku Stellenbosch University, amaphunzira humanities kumene koko. Ndi anaiso ndi best friend wake mnyamata dzina lake Cheslin. Analandora amangogwirizana kwambiri eti sura nayi pa chibweze anali best friend wake basi Cheslin Marsh. Amayenda limodzi. Anapezeka kuti chifukwa chonena kuti zimavuta kuyenda pansi kupita ku skulu chani agogo ake azaka 93 anampasa galimoto. Anaindi galimoto yawo Golf Volkswagen ya blue. Ndanamuzota ndakula inesi ndimayendesa galimoto imangokhala ndi iweyo uziyendesa ndi anampasa ndezi mamuphwekera kweti kuti anali ndi choyendera kumapita ku school kubwerera popanda vuto. Ndi pa 27 May 2017 kunali party kwina kwake ya zinzawo. Ndanapeza kuti Hannah uja anapita kupateko anakakumanako ndi Cheslin. Anasewera magemu kumene koko chani magemu a dominoes. Atamaliza anapezeka kuti Cheslin anamuuza Hannah kuti ndikuperekeza kwada ku Stellenbosch ndikuopsa. Ndi anayenda limodzi anaperekezana mpaka nakafika ku nyumba kwa Hannah. Ndanapeza anakafika mochedwa kwambiri. Hannah kumati ndiye uyende basi wekha ubwerereso kuli bwino ndikutenge pa galimoto yangayi ndikakutule. Cheslin anayesera kuti it's okay ndiyenda koma Hannah anati it's not fair, iweyo wandiperekeza ndafika ndili safe ndikutenga pa galimoto ndikakutule. Ndanavomera kuti okay chabwino. Anamtenga Cheslin uja anakwera galimoto yawo Golf ija anamba kuyendesa kumapita kuti akumperekeza Cheslin. Ndatafika kumbali ya kwa Cheslin anapeza malo ena ake anangoyimisa kai galimoto ija kuti kucheza mwazizi wetu basi kamba nkhani zinapepa anayimisa galimoto anachita parking kumacheza. Koma chomwe sanaone nchone kuti pamadusa anthu ena ake folo azibambo anayidutsa mene ikuonekera pa CCTV right. Anthu aja anayima kucheuka nkuwaona nkubwerera kukaizungulira galimoto yawo ija. Anapeza kuti anachita force open tsegula anali ndi mipeni analowera galimoto muja. Ndanapeza kuti achita hijack galimoto. Pa anthu folo analipo azibambo aja mmodzi basi anatani anachoka anakhanga kuti yeta amene analozera anthu aja kuti pali galimoto apopo muli anthu. Basi anthu aja atalowa galimoto muja iye anatani anachoka sanapitirire nawo. Anthu aja anatenga anthu awiri aja. Anamtenga Cheslin uja anamuyika mu buti. Anthu awiri nkumukhazika Hannah pakati wina mbali wina mbali inayo khanga tampanikizo pamenepo wina nkumayendesa galimoto. Ndi anamulanda Cheslin jacket imene anavala ndi sapato kumbera komanso anali ndi wallet. Mu wallet mwe munali bank card. Ndi anamuzoti tipase pin number ya card yakoyo. Cheslin uja anapasa pin number koma anapasa pin number yolakwika. Anthu aja anayendesa galimoto anapita ngati pa filling station pena pake poti panali ATM. Mmodzi anatuluka kupita pa ATM pacha anakayesera anapezeka kuti chani pin number inali yabodza. Ndi anabwerera galimoto muja anauza anzake kuti watipasa pin number yabodza. Ndi anayendesa galimoto ija anapita kutchire kwina kwake ndikuntulutsa galimoto Cheslin uja kumulowesa ntchire muja. Cheslin ali ndi chani ali watipasa pin number yabodza. Ndi anatani anatenga miyala kwamba mummenya mutu kumuswa mutu anakomoka. Koma iwo aja nkaona ngati amupha fana mmenya mutu kwambiri eti nkumusiya pompo matitamupa nkumapitirira. Bwerera galimoto muja fawina anatsala ndi Hannah uja kuti asathawe. Ulendo naye Hannah uja anazungulira kenako anapita kumalo ena ake ngati ku vineyard. Anantulutsa Hannah uja onse anamugwiririra kenako wina anambaya ndi mpeni pa khosi. Anambwezeresaso galimoto anayenda pang'ono ku vineyard komweko nkutuluka sopena anapeza chimwala
chomwe anatsekera ngati anavindikirira chiboho chimwala cholemera 40 kg. Anatenga mwala uja anamuswera Hana mutu kawiri. Hana anamwalirira pompo. Anthu aja kumatani kumapitirira zomwe amapanga. Anapeza mzimayi wina kuyenda zake, anamugwira kumulowetsa mgalimoto muja. Anaenda anamulandaso bank card. Anapita anakatenga ndalama yake, anapita pa ATM, anapeza kuti anapezamo 3000 rand. Anapanga withdraw nkupitirira kuyenda naye, koma uyuyu anangomukankha, anamthamangira, anamtulutsa mgalimoto wa moyo sanamupe. Koma amapitirizabe kusakasaka anthu oti azatani azabera azachita chiwembu. Mbali inayi anapezeka kuti Cheslin uja anadzidzimuka, analasa anafe, anangokomoka ngwamba kufuula kuzikhwakhwalaza pamene pacha kupita poti apeze anthu ena atamuona akafuna umuthawa, amaona ngati iye ndiye wamwina wamagangi chani, kenako ali iyayi anthu andipanga chipongwe, anali ndi mzanga sinzoti apita naye kuti. Basi nokuyimba foni ku polisi. Cheslin uja anapanga describe galimoto chilichonse Hana uja kuti ine sindizoti Hana ali kuti, koma chomwe samadziwa nchonoti Hana anali atampeza kale chifukwa chapo mwana antaya anthu anamuona anali kuti wapezeka kale. Nde anapanga describe anthu onse folo amene anawapanga atake aja. Apolisi ndi amadziwa kuti oti kusakasaka anthu awa komanso galimoto iyi. Desipa anatenge nthawi nangasana la kupitirizabe umapanga dziwembu. Mzimayi uja anambera uja naiso analatayimba foni ku polisi nkunena. Ndi anadzoto anthu ake ali mbali ngati mbali iyi. Ndi analondola konko mpaka natani anaonadi galimoto ija, anayesera kuthawa, anathamangisa, koma anapita ku dead end koti kochingikaso ndi chigeti. Munayi mutatsala awiri okhanonso pano mu galimoto. Wina kana atuluka anali atatsika kale. Mene apolisi amafika atachoka kuyenda zake, awiriwo anapeza kuti anayesera kuthawa, anawagwira. Atangowagwira sipanatengenso 2 seconds anangofika kuulula kuti sitinalitoka tenayende pala anthu enaso awiri awa zomwe zikuwakhudza. Kwa manga kunali kumene kuchomvetsa chisoni kwambiri china choti amangoseka olo kukhotiko ngati kuti apanga zabwino. Analibe nazo ntchito anthu opanda mzimu zonena kuti azunza munthu, apha anthu. Amene anali mboni yayikulu kwambiri kukhota anali Cheslin chifukwa choti nangasi anapita konko. Kwa amene anamuvulazira mutu anapeza kuti khutu limodzi linasiya kumva, anakhala ngati anakhala ndi ulumali osamva mbali imodzi, anamvulaza kwambiri. Koma milandu ikadali nkati, amayi ake a Hana zinawazunza kwambiri m'maganizo, anakanika kukhala. Ena amanena kuti anachita ngozi, anagwira mu nyanja, koma amuna awo amanena kuti aya anadzipha, anakaziponya mu nyanja chifukwa choti amakanika upirira kunena kuti kukhala kumaganiza kuti anthu anamupanga mwana wanga izizi nkhaza izizi, kumaganiza kuti ma moments omaliza a mwana wawo anali ozunza mene anazunzikira. Anthu atatuwa analandira ma life sentence after zosana apangazo, ngakhala nkapanga zokhuwa zopanda nazo ntchito. Mu 2018 anapasa ma life sentence onse atatu. Uja sanapite nawo anango alozera galimoto kuti galimoto imwe kuti anampasa zaka 22. Nde imene ndi nkhani ya Hana Cornelius ndizo mwana akumana nazo osalakwa kina kalikonse. Basi kungokuona basi ngati chisatana basi chimfa chinzimu cha imfa basi ungokuloza kuti iweyo basi ndikumpanga nkhaza mwana wa inyaji olozo mwana ampanga Cheslin. Zinangochitika kuti Cheslin yo sana mwalire anakhala ndi moyo koma nayeso bweza tatani nayeso bweza tafa nawo. Imene ndi nkhani ya Hana Cornelius. Akunena kuti ku South Africa pa tsiku kumaphedwa azimayi 8. Dziko lododometsa ndilibe nalo mawu. Imagine kuti every single day akuti pamaphedwa at least azimayi 8. Imene ndi nkhani ya Hana Cornelius. Zikomo kwambiri.